Лыхны ақыҭа наџьнатә аахыс аԥсуа жәлар рхақәиҭратә ԥара иагәеисран, иахыҵхырҭан, ус иҟоуп иахьагьы. Абри ақыҭаҿ диит, изҳаит Алхас Шьаҟрыл. Иара дреиуоуп раԥхьаӡа Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳарак зыхҵаз аԥсуа ҷкәынцәа. 23 шықәса ракәын ихыҵуаз усҟан. Шәҿы свиноватуп, ҩыџьа ахшара сааӡеит, аха иара иҟазшьа зынӡаск бзиа ибон иԥсадгьыл. Абзиабара иман ианакәыз агәымшәара. Алхас Шьаҟрыл изы аибашьра ашьапы акит заа, 1989 шықәсазы, Аҟәа раԥхьаӡатәи аидысларақәа анцоз. Аԥсуа-қырҭуа еиҿагылара ианасакьаҳәымҭаз акәын Аԥсны зымпыҵазхаларц иаҿыз ҳаӷацәа зехьынџьара имҩаԥыргон аизарақәа, амитингқәа, амлашьрақәа. Аԥсуаа рақырҭуатәра аполитика иаҿагылан иреиӷьыз ҳҵеицәа, уи азы иаԥырҵеит Аԥсны Жәлар рфорум аидгылара. Раԥхьатәи аидыслара ҟалеит Аҟәа ииуль мза 1989 шықәсазы. Убри далахәын Алхасгьы. Илгәалалыршәоит Алхас иан Нели Гәыргәлиаԥҳа. 89 шықәсазы Пятигорск саан ианыҟалаз аҽны дыцԥылараны дыҟан сыԥшәма. Ус аеропорт аҿы ҳанааи, иаха убас ҳаларҳәеит, иҳәеит, хәыҷла, дула, ҷкәынла зегьы џьар шәымазар. Алхас иҩызцәеи иареи Аҟәа ианнеи, ираҳаит ашәанцәа ашьхарантә илбааны авокзал иақәлеит ҳәа, даргьы уахь амҩа иқәлеит. Авокзал аҿы амҩа кны итәоуп ҳәа ҳара. КамАЗк аазны абри ҳақәтәеит, абжьажәа зкыз аан, изкымзгьы даан, Алхас двухстволка вертикалка икын. Патронқәа са искын. ГАЗ-53-гьы ҳашьҭан. Вокзал ҳлаӡон еиԥш, ахәаҳә амашьына игәыдит. Қырҭшәоуп, толпа. Ҳанаарывса, Алхас ҩыџьа аҟара ашәақьқәа зкыз аԥхьа иҭиуан. Авокзал аҟынӡа ҳзымцаӡеит. Уа ҳаадырҳәит, шьҭахьтәи ҳааит, шьҭахьтәи ҳааны иршьқәа зҭыго ҳаилыхәо ҳзеилаз, второй заход дрыцны дцеит, сара дсызгәамҭаӡеит. Алхас даҽазнык дцеит авокзал ахь, амилициараҿ аус зуаз аԥсуа ҷкәынакгьы дрыцын. Уи автомат икын, аха ахәрақәа аниоу Алхас ишьҭихит. Аидысларақәа анеиқәтәа ашьҭахь абџьар ганы амилициараҿы ириҭеит, ишыҟалазгьы аҭоурых рзеиҭеиҳәеит. Аха уа аус зуаз ақырҭқәа Алхас изашшит. Ҽнак Алхас дахьынхоз Лыхны ишьҭалан иааит аусҭҵааҩцәа. Ашьжьымҭан амашьына агәашә иааҭгылан, Алхас дындәылҵит, деицәажәеит аҷкәын, дынҭыҵын. Давид Сардионович Силагаӡе иҷкәын иакәын усҟан, следовательс даҟан иара. Иҟои, Алхас, Алхас сҳәан, мам, иҳәеит, урҭ шьжьымҭан, иҳәеит, исыԥхьаран сыҟоуп Аҟәа, иҳәеит, араионтәи прокуратураҿы. Сзымааргьы шәсцәымшәан, хватит, иҳәеит. Алхас дцеит Аҟәаҟа. Иҵит ҩымшҟа, хымшҟа, аха ихабар ыҟамызт. Иан Нели Алхас имаашьа сгәаԥхом лҳәан, дишьҭалан дцеит. Уа дахьнеиз лыҷкәын дышҭаркыз еилылкааит. Иара идрыԥхьаӡалон быжьҩык рҭахара. Алхас харада ахара идҵан, апрокурори аҭҵааҩи рҽазыршәон мцыла еибаркыз ашәҟәқәа инапы иаҵадырҩырц. Аизарақәа, амитингқәа ирылахәыз аԥсуа ҷкәынцәа рыхьӡқәа идырҳәарц иаҿын, аха Алхас аӡәгьы рыӡбахә иҳәомызт. Аԥхыӡ збеит схәыҷы даасымбар ҟалаӡом ҳәа. Убыс рыларҵеит ԥхацәеи абарҭ иҟарҵақәоз зегьы, ус иара ихы иадиҵазшәагьы абас сҿала иасҳәар сҭаххеит, сиацәажәар сҭаххеит абри схәыҷы. Снеицыԥхьаӡа свидание сырҭон, аиаша уасҳәап. Сныҩнашылеит. Уахь сыҩналаанӡа уа следовательцәа Арчелиа ҷкәынак, уара, схәыҷы абрахь дыҩнаргалеит, сҳәеит. Дыршьызаргьы сыздырам, акы иҿарҭәазаргьы сыздырам, мама, сҳәеит. Уаԥсыуазар унеины иԥсы ҭоу иҭаму исзеилкаа ҳәа иасҳәеит. Дныҩнашылан, дкәаԥӡа доуп, мамаша, бымшәан, иҳәеит. Залк аҿы ҳнеит. Уи азал аҿы ҳнеит, аха адунеи проволока крыҟазар, хыхьгьы ҵаҟагьы ҭӡамцгьы зегь рыла еибыҭан иҟоуп. Уа аступенькақәа заҟа хкы ҳахысуаз, Аллаҳ идыруеит. Даҽакы ҳнеин, ла овчарка шуеит, аха базымҵаан, асасақәа ҭҳәоит, акаамеҭ умҵо. Ус иҳәеит Гагәуа ҷкәын. Ес чвени, а чвени, иҳәеит. Ҳа даҳтәуп, ҳара даҳтәуп, иҳәеит. Қырҭшәала. Ала дацәажәоит, ажәакала. Алагьы иашьҭахь иҽааннакылеит, аха Аллаҳ сызбаҳәамыз еиԥшраз, коридоршәа абас иҟоуп, иӷәӷәаӡа ҳныбжьалеит. Сыҩналеит сара, синарҵеит. Снеин, ашәаҿы дгылоуп абас, наручник роума, крыздыруам, абас инапы адгылоуп, уи хыск напы умышьҭуа, икьаҿ санаинаха, инаручникқәа инапы еибахан иҟан. Уара хасик иумбо закәи, мама, анысҳәа, бара, мама, курортра сыҟоу џьыбшьома, иҳәеит. Ибзиагәышьам, сҳәеит. Хҩык ахацәа ақырҭцәа тәоуп. Бтәа рҳәан снатәеит, руаӡәк иҳәеит: «Разговаривайте только на русском языке», иҳәеит. Схала сынрыжьӡом, хасгьы абас сытәалоуп, саргьы абра стәоуп, дара ҳакәшан итәоуп. Хас ицҳан, ахьак иҳәеит, арахь иҳәеит, ма, я говорю, да, хасик, тебе сохрани, мама, всё будет нормально, сҳәоит. Аха всё равно иахьцалакгьы сызнеиз ажәа сымҳәар ҟалаӡом. Ус рҿынархеит. Дара сышьҭахь игылоуп, рыхҩыкгьы ас иаауеит, саргьы срышьҭан, ани аҷкәынгьы ишьҭахь дгылан рҿынархоит. Сыршьыргьы сыршьа, схәыҷы изыҳәан сыршьыргьы гәхьаа скӡам, сыззааиз сҳәароуп, сҳәан. Ус сҳәеит иныҵакшәа, хасик иуҳәаз ҳәала уанду духшац. Алхас изныкымкәан апрокурор хада ашәҟәы изыҩхьан иус еиҭахәаԥшырц, аиаша аилкааразы, аха аиаша аилкаара аӡәгьы иҭахымызт. Уи ацынхәрас иара дахьҭакыз акамераҿы иҩналаны инапхаҵақәа шимхыз дырԥҟон иԥсы изеивымго. Абри зегь мҩаԥысуан абахҭа аиҳабы Гагәуа идҵала. Аусҭҵааҩ Силагаӡе мцыла еибаркыз ишәҟәқәа инапы ахьаҵаимҩуаз иахҟьаны, зыԥсихика иуарамыз ауаа дрыцҭеикуан. Урҭгьы хазы драбашьыр акәын Алхас. Дахьырԥҟоз ихәрақәа рхьаа ачҳара цәгьан, аха аҳақьым ицхыраара иоуамызт. Заҟа хкы, мама, заҟа хкы. Сызшәаҳәом, заҟа хкы рыла дымҩаԥыргоз убри ахәыҷы, дырфахьан, дырфахьан. Алхас иус иазҿлымҳан жәлар рфорумгьы, Қырҭтәылатәи абахҭахь дрымгарц азы Краснодарҟа ддәықәырҵоит ацхыраара ҟаҵаны. Издыруада уаҟа иус ишахәҭоу иахылаԥшыр ҳәа агәыӷра ыҟан, аха уигьы лҵшәадахеит, убраанӡагьы инаӡеит ақырҭқәа рнапы. Алхас иӡбеит дыбналарц, Краснодартәи абахҭа аҵаҟа 7 метрак ижны ихәыҵыҵит иҩызцәеи иареи. Ашьжьымҭан аџьармыкьаҿ иааит, ирдыруа аӡәы дрықәшәар ҳәа дара ҩыџьаны еицын. Убра аҭарба ҷкәынак, абри Едик ҳәа, убри иашьеиҳаби. Аринак аҿы акриҭиуан. Дызусҭаз зегьы инаиеиҳәеит. Дицхраама? Дицхрааит. Ҳҭыԥ ҳақәҵа бааԥс, уаԥсыуами, ари ихаҵгьы итәы еимаҳахьаз. Папа, иҳәеит, убра завгарс аус иуан, уа унеир, иҳәеит, аԥара уиҭоит, иҳәеит. Ҳцага-ҳаага ҳаҭ ҳәа иеиҳәеит. Ириҭеит, рыцҳа, аҩыџьагьы ириҭеит аԥарақәа, машьынагьы сымоуп, аха машьына сшәыҭаӡомызт, аԥара шәызца, иҳәан, аԥарақәа нариҭан, амала ус реиҳәеит, шәеицрыҵ, иҳәеит, шәеицны шәымныҟәан, шәеицрыҵ, иҳәан, ари хазы дцеит, егьи уи ашьҭахь дыркуп, сыздыруам. Амҩа дықәын Алхас акраамҭа. Зны шьапыла, бнала амҩа дацәыхараны, зны машьынала, имҩа рҩашьо, иҽынеиҭак-ааиҭакуа, убас Аԥснынӡа дааӡоит дқьыԥаха, аха араагьы ауаа дрылагыломызт, ишәарҭан, дәрыԥшь ахахьы, ашьхарахь иуацәа рҿы дыԥхьон. Убри аамҭазы Алхас ианшьа Борис Гәыргәлиа иԥошьҭаҿы иҭадыршәит «Письмо без обратного адреса» захьӡыз ашәҟәы. Изыҩуаз ибналан иҟаз Алхас иакәын. Харада ахара идызҵаз аусбацәа Аԥсны акәзааит, Краснодар акәзааит, рыгәра шимго атәы анын. Иамуазар, Москватәи аусбацәа сыҽрысҭоит, издыруада уа аиаша ыҟазар? Аҵыхәтәан саҭамзааит, шәсырԥхашьазар. Шәаҳәшьаԥа Алхас Шьаҟрыл ҳәа аҵаҩын. Абри аписьмо усҟан Аҟәагьы иҭармыжьӡеит нас. Гәдоуҭа аредакциаҿы инеит. Анатоли Возба иԥсы сакәыхшоуп. Салырхозаргьы салырхааит, абри аписьмо сшьыжьуеит, иҳәеит. Иҽиҵәахуан Алхас, иҩныҟа даауамызт, аха зны-зынла дылбаалон Лыхныҟа. Уахынла аӡәгьы данимбоз маӡала, ихы-иҿы ҭыҳәҳәаны, Гәнаа рҳаблала ачаирҭақәа дрылсны ауахәамахь шьапеимада дылбаауан Анцәа диҳәарц. Ашә аркын ауахәама уахынла, аха ҭынч дааҭгыланы, Анцәа димҵахырхәаны, ҟәрышь хәыҷқәакгьы нышьҭаҵаны дхынҳәлон. Аамҭа цон, аха Алхас иус ӡбашьа амамызт. Аԥсны аҟазаара иара изы иҭынчраӡамызт. Иара иҽиҵәахуан Џьгьарда, Кәтол ақыҭақәа рҿгьы. Ԥсыхәа аныҟамла, иҩыза ҷкәын Асҭамыр Габриа ипаспорт ала иҽырҩашьаны Краснодарҟа дцеит. Абас мацара ԥшьышықәса дныҟәон. 1991 шықәса август 10 рзы Алхас иусӡбара аанкылан, ахарагьы ихыхын. Иаргьы игәы рҭынчны иҩныҟа дхынҳәит. Усҟантәи аамҭа ишьҭан. Ари изакәызаалак аус аиаша иашьҭоу есымша иҽиҵәахроуп. Избан акәзар, иҽумҵәахыр, уара уркуеит, ма уршьуеит, ма уара уусқәа узынамыгӡар ҟалоит. Усҟан дыркыр, дыршьыр, иара абри афырхаҵара иҟаиҵаз злаҟалозеи? Убри алагьы иубаратәы иҟоуп иара ҳазшаз дышрыцҳаишьаз, аха уԥсадгьыл, уара иумоу удгьыл умсхуа аҿагылара, уи азыҳәа зыԥсы ақәызҵаз уи ԥсра иқәӡам. Ари даараӡа иаҭаху акоуп, ахаҵара. Ахаҵара ажәа шәазхәыци, ахаҵара, ахаҵара. Ихазҵаз иоуп ахаҵара ҟазҵаз. Алхас идыруан аибашьра ишалагоз, уи иҽазыҟаиҵоижьҭеигьы акыр ҵуан, абџьар еизигон. Иара иаԥиҵеит иаразнак агәыԥ афырҭын. Ицеибашьуаз иҩызцәа иргәалашәоит аибашьра ианалагаз аамҭа. Арҭ Лыхаа ҳакәымзи ԥхьанатә еицыз, хҩык еишьцәа агруппа аҟны иҟалеит. Еишьцәа ҩыџьа ыҟан, ԥшьҩык ыҟан. Иара убас иӡбеит, абри ҭаҳцәак рҟнынтә, иҳәеит, аӡәы заҵәык даанхоит, иҳәеит. Аҩбатәи еишьа аҩныҟа дцароуп, агәараҭақәа ҳаркуа иҟалаӡом ҳәа, даже убригьы дазхәыцны, аҷкәынцәа изырымуаз аҩныҟа ирышьҭит убра, мчыла иаанхаз ҟалеит, уаҳа аӡәгьы аанхар имуӡеит. Араагьы иара дицын дхәыҷы аахыс бзиа иибоз Габриа Асҭамыр. Лассы-лассы уи ԥшыхәра дцалон аӷа импыҵакыз ақалақь ахь. Иман зыгәра игоз аҩызцәагьы. Алхас игәықәа фырҭын бџьарла еиқәиршәон. Еснагь урҭ раԥхьа дгылан, иара аибашьра ԥышәа ду змоу иакәушәа, арратә ҵара далгахьоушәа акәын дшыҟаз. Гагра аӷа иҟынтәи ианаҳгалак, Мрагыларахьтәи афронт ахь саншьцәа рахь сцоит, урҭ роуп иаҳагьы агәышьҭыхра, ацхыраара зҭаху ҳәа иҳәалон. Алаҳаӡыхь евкалиптқәа рҟны Гәыргаз аҵҟа линиак аҟны ҳтәеит. Алхас абра дызкомандирыз аарԥшны далагт аҭыҵра ахы иахь. Есуаха, есымша иццоз аҷкәынцәа иман, уа Асҭамыр Габриа дыҟан, Феликс Арсиа дыҟан, Сабри Барцыц, Бата Лакоиа, Аслан Пилиа, Руслан Шьаҟыл. Абарҭ аҷкәынцәа еиҳа зыгәра игоз ракәын. Есуаха данцоз, нас аӡәык-ҩыџьак ҿыццәа иманы дцон, иԥишәон. Ҩымш, хымш, ԥшьымш дцон, уа ерманык дыԥшааны диман, ани аерман диазҵаауан, еиликаауан, ҩныс иахьыҩнатәо, иҟоу, иахьыҟоу. Нас иҽазыҟаҵаны, ишәаны рызегьы дыҩҭалон, иусқәа ааҟаҵаны, еиҟәижәон, ишьон, нас арахь дҭыҵуан, ҭынч ацәахара иҭаӡомызт, ҳарҭгьы ҳирцәомызт, даргьы ирцәаӡомызт. Алхас Шьапрыл Гагра ажәылара аан илшеит аӷацәа рҟынтәи БМП агара. Иара еснагь агәыԥ аԥхьа дышгылац дгылан, аҷкәынцәа дреиҷаҳауан. Амҩақәа, аҭыԥқәа гәамҭакәан ԥшыхәра ишьҭуамызт, жәыларагьы ишьҭуамызт. Убас ауп ишыҟалаз убри аҽынгьы. Алхас Шьаҟрыл Гагра ақалақь аҭарцәаразы ҳанхахьла ҳақәнеигеит шьхыла, ақалақь ҳалалоит ҳәа ус планс иӡбны иман. Шьхыла ҳахьцоз Шамиль Басаев дҳақәшәеит. Иҩыза ҷкәынаки иареи дицын, еицны иҳақәшәеит, уигьы Шамиль ихьӡын ицыз иҩыза. Ус планс ирӡбит, пансионат Нарҭ ҳәа иахьыҟоу убра ҳалбаауа ҳәа. Ҳалбаауа, дара ақырҭцәа, ҳаргьы ҳқырҭцәоу џьыршьоит, аӡәгьы агәрамгара ҟалаӡом, макьана ажәылара город ималалаӡацызт азаҳан, ҳа ҳтәқәа ракәушәа ус ҳрылалоит ҳәа ус планс иаман, аха ус еиԥш иҟоу зыҟамлаӡеит, иҳаҵырхын аиҿахысра ҟалеит. Аҽны ақалақь ауха иҭарцәын. Ауха ақалақь ган, санаториа Украинаҿынӡа ахалара ҟалеит. Санаториа Украинаҟны лифт игылоу амшын ахь изылбаауа, убра ишәарҭаны иҟан, дара ақырҭцәа снаиперцәа хахь аҿатәан. Аҩда ашьхахь амҩа ган, устәы ҳалбаауа, Холодная речка ҳалбаауа ҳәа ус планс аштаб аҿы ирӡбеит. Аштаб аҿынтә ауаҩԥсы дҳарҭеит, абри ауаҩԥсы амҩа идыруеит ҳәа. Аха ауаҩԥс иҳарҭаз маҷк абна дынҳацыллан, иҽԥхьаикит, дыхца ҳамбаӡакәа. Алхас дгәамҵит. Абри ҳаибганы ҳалбаар гәыбӷан исҭоит ҳәа. Дыԥсыуан, дыԥсыуан, аштаб аҿы хыҽхәара ҟаиҵеит. Ус акәзар, абарҭ аҷкәынцәа амҩа иқәҵ ҳәа дынҳацырҵан, аҩда данхыҩаҿалаз аусқәа зеиԥшроу аниба, иҽԥхьаикит. Ақырҭцәа цәгьала ирацәаны иҟьалан абна илахаз рацәаны иҟан. Рымаҭәақәа ирзышьҭымхуаз рыбџьарқәа ана икарыжьуан, ара икарыжьуан, абнаҟныгьы илаханы иубаратәы иҟан. Ԥыҭк ҳаныҩнаскьа, Ақырҭцәа рсамолиотқәа халалеит. Ихалалан, иԥшыхәуа иналага, Алхас ус иҳәеит: ҳахцо амҩа ҳаздырӡом, абра шәлатәа, Асҭамыри сареи ҳцаны иҟоу зыҟоу гәаҭаны ҳаауеит ҳәа. Ԥыҭрак ашьҭахь ахысыбжьқәа геит, аха еилукааратә иҟамызт иҟалаз. Иҩызцәа ԥшын, Алхас аракетала адырра ҳаиҭоит ҳәа, аха уигьы ыҟамызт. Алхас дымгьежьӡеит, дымгьежьӡеит Асҭамыр Габриагьы. Рҩызцәа ԥхьаҟа ицон, аанкылашьа рымамызт. Аха иҟынтәи иҭадырцәуан Гагра, аха дыҟамызт Алхас, аиааира згаз архәҭақәа дрыламызт усҟан. Адырҩаҽны Алхас ишьҭра ихыланы дырԥшааит. Уи иҩыза Асҭамыр Габриеи иареи рҩыџьегьы Мамзышьха ашьапаҿы ишьҭан ираҳаҭӡа. Виктор Шьаҟрыл иҷкәын данизаарга, Алхас иҩызцәа дырԥылеит агәышьҭыхга ажәақәа раҳәо. Аибашьра анеибашьраха, аибашьра зыҟоу ауаа рзоуп. Џьоук шҭахугьы дырзароуп, уигьы уаҩы идыраат. Дарбанзаалак аӡәы игәы иаанамгац, сыҷкәын дысҭахеи, агьи сара еиҳа изцоу еиҳа уи анцәа умҳәан. Џьоукгьы аҭахароуп, џьоукгьы рхәыроуп, џьоукгьы аплен иақәшәароуп, аха иаанхаз аиааира аныргалакгьы гәынкылагас иҟоу абриоуп. Анцәа сиҳәоит сара, иахьа сара ҷыдала сызҭагылоу, сымацара сакәӡам, аҭагылазаашьа сызмоу рацәаҩуп. Рызынтәыкгьы гәынкылагас ирымоу ари хашҭра зқәымоуп, зҵеи иҭахаз, аха гәынкылагас иҟало акзаҵәык убриоуп, аиааира аныҟалалакгьы.